e siulaken kebaktin anggota ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Bapa. Tuhu gejapken kami keleng ateNdu si nemani kegeluhen kami seh paksa enda. Kai nadin kami pulung, Bapa, ate kami menangken kebaktin Natal kami i bas kebaktin si meriah. Tetap kami, Kam si jaga ras si kawal i bas perdalan kebaktin Natal kami enda pemena pertengahen seh kami, pemena banci. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi pandita kami si kentisik nari maba khotbah i bas kebaktin enda. Kam si kuasaisa, Kam si ngajarisa gelah tuhu kata Tuhan kari si gagari ngasup kami kerina perpulungen, ngelangkaisa kebaktin i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, pertua kami si jadi katekis i bas wari enda. Enda bedasken kami kekelengen kami enda ku tan keleng ateNdu. Gelah i bas ia enggo mat bagin i bas kebaktin enda, banci iendeskenna dirina, ipakekenna guna mat bagin i bas kebaktin enda. Kerina kami si terlibat, Bapa, la ibelasken kami sekali-sekali, tapi tek kami, Kam si kuasai pusuh perbahanen kami. Gelah i bas dahin si enggo iampeken Bapa kami banci idalanken kami bagi si Enda toto sembah kami, Bapa. Iendesken kami ku tan keleng ateNdu, sebab reh kami ertoto i bas AnakNdu Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku Tuhan ikataken kami mejuah-juah, selamat Natal man banta kerina. Man bandu pe kelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu keriahen man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bengket kita ku bas kebaktin Natal si pemena. Meriah ukurta erkiteken wari enda enggo tangkas ajar Dibata arah ketubuhen Jesus Kristus. Erkiteken keleng ateNa, Ia reh maba keselamaten ras kedamen man doni ras kerina isina. I bas kiniteruhen ukurna, ateNa tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. E maka selamatken Tuhanta Yesus Kristus e alu pusuh si dem keriahen ukur. Perpulungen asa bancina kita tedis ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh maba keselamaten, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia nggeluh i bas kiniteruken ukur. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Johanes 3 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata arah ende-endenta. Pujin kerna keleng ate Dibata man doni enda. Marilah sipuji Tuhan, Dibata kalak Israel. Ia reh ndahi bangsaNa janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawanNa si Daud. Bagi enggo ikatakenNa nai-nai nari arah nabi-nabiNa si badia, erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si erelem-elem man banta. Ikatakenna maka icidahkenna nge perkuah atena man nini-nininta, janah ingetna padanna si badia. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu ras padanNdu si tetap man kami manusia. Sipuji ka Dibata arah Kitab Ende-endenta. Perpulungen 10. Kinata kegeluhen manusia. Jesus tubuh ku doni enda erkiteken keleng kal ateNa si mbelin man doni enda. Ngaku kami, o Tuhan, megati la gejap kami ketubuhen Jesus e jadi tanda keleng ate Dibata man doni enda. Jesus tubuh ku doni enda alu pusuh si dem kiniteruken ukur. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami la ngasup nggeluh i bas kiniteruken ukur, e maka la kami jumpa kedamen ras kemelemen ate. Sipindo gegeh man Dibata, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita kerna ketubuhen Jesus Kristus. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita kerna ketubuhen Jesus Kristus nina, sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, E maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Johanes 3 ayat 16. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Jesus e, janah ras kita rende arah ende-endenta. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Jesaya 7 ayat 13 seh 16. Jesaya 7 ayat 13 seh 16, kuogeken man banta kerina. Megi si e nina Jesaya njabapsa, "Genduari begikenlah, o kesusuren Raja Daud. Kesabaren manusia enggo keri ibahanndu, La kin akapndu bias e maka kesabaren Dibata pe ikerikenndu ka atendu? Dage Tuhan genduari mereken tanda man bandu e me, mehuli me pagi kula sekalak singuda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Imanuel. Kenca enggo pagi dem belinna, dingen ngasup ia erbahan keputusen jine, i je me pagi bangsa enda minem susu ras man pengguli. Tuhu, ope denga seh paksa si e, negeri raja si dua e si pebiar-biar kam genduari e, enggo pagi jadi ingan si melungen. Si barenda me kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Isehken kami kehamaten si meganjangna man baNdu, Bapa. I bas Natal enda meriah kel ukur kami, kami iberekenNdu kesempaten lako mperingeti ketubuhen Jesus Kristus 2000 tahun si lewat si enggo hadir i bas doni enda, sekaligus Bapa ersikap mpetetap ukur nimai kerehen Jesus peduakaliken. Ngerana Kam, Bapa, erkelangken kemahenNdu si meteruk enda, semaka kami ngasup pe ncecarken Kata Tuhan. Jadilah peraten Tuhan, sebo peraten kami. I bas Jesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan Dibata. Amin. Kata Dibata tersurat i bas kitab Matius 2, benaken ayat 1 seh 11. Enda iogeken secara tunggal, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta sekalak-sekalak. Iogeken kami bagenda Kata Dibata. Guru-guru i Timur nari. Jesus tubuh i kuta Betlehem i taneh Judea, asum Herodes jadi raja, la ndekahsa kenca si e reh ku Jerusalem piga-piga kalak guru i Timur nari. Nungkun guru-guru Timur e nina, "I ja kin anak si tubuh raja kalak Jahudi e? Sabap idah kami bintangna arah Timur, janah ate kami ersembah man bana." Sengget Raja Herodes bage pe kerina anak kota Jerusalem megi berita enda. Perbahan si e ipepulung Raja Herodes kerina imam-imam si mbelin ras guru-guru agama Jahudi, jenari nungkun ia nina, "I ja kin raja penampat e tubuh?" Erjabap kalak e nina, "I kuta Betlehem, i taneh Judea, sabap enggo isuratken nabi, 'O kam Betlehem i taneh Judea, labo kam kuta si kitikna i daerah Juda, sabap i bas kam nari reh me sekalak pemimpin si mpermakani bangsangKu, bangsa Israel.'" Kenca megi kai si ikataken e, idilo Herodes guru-guru i Timur nari e alu erbuni-buni. Jenari isungkunina ndigan nai bintang e mulai teridah. Kenca bage isuruh guru-guru e lawes ku Betlehem, nina, "Berkatlah janah pepayo alu mehuli i ja ingan anak e. Janah adi enggo kam jumpa, beritaken man bangku gelah aku pe kujah nembah man bana." Kenca bage berkat guru-guru Timur e, idahna ka bintang si enggo idahna mbarenda i Timur, la tanggung riahna ukur ngidahsa bintang e erdalan arah lebena jenari ngadi tepat i babo ingan anak e. E maka bengket ia ku bas, idahina anak ndai ras Maria, nandena, jenari erjimpuh ia nembah anak e. Ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e, e me emas, kumenen ras mur. Seh jenda me pengogenta. Mejuah-juah syalom man banta kerina kekelengen Tuhan. Nande bapa senina turang i bas Yesus Kristus, i bas Natal enda, tentu meriah ukurta, Sebab Natal e, e me kap peringeten kerna ketubuhen Jesus Kristus. I ja kita iajuk lako mperingeti uga ndube Jesus i bas Ia tubuh i Betlehem 2000 tahun si lewat. Janah Natal e pe sekaligus tentu persikapenta, e me kap ertima ngukurken dirita, mpersiapken dirita kerna ertima nandangi kerehen Jesus pedua kaliken. Kekelengen Tuhan, bagi si nin ndai i bas bahan invokasionta, maka jelas kal je tangkas ikataken maka kado Natal si terindah e me kap Anak Dibata e si tonggal, si enggo iendesken ku doni enda. Engkai maka iendesken? Erkiteken keleng ate Bapa doni enda, semaka kasa kai si tek man baNa la bene. Jadi kekelengen Tuhan tentu enda me pemere si mbelinna, kekelengen si mbelinna. Janah tentu adi siperdiateken ka pe ndai i bas kitab bahan ogenta, i bas kitab Jesaya 7, enda tentu sieteh maka kitab Jesaya enda lit i bas telu terpuk, janah i bas bagin si pemena enda, i je teridah tangkas maka iceritaken uga kalak Israel sangana ngenanami perbeben si mesangat secara internal bage pe eksternal. I ja kalak Israel sangana ia ngenanami kiniseran erkiteken bangsa i sekelewetna mulai mpebiar-biar ia dingen nderang ia. Seh maka i je nabi hadir mpersingeti maka uga nabi hadir gelahna kerina kesusuren Raja Daud e, kalak Israel e, tuhu-tuhu ia banci megegeh, megenggeng i bas menghadapi situasi si e, seh maka harus ka pe lit i je perubahen, pertobaten. Nande bapa senina turang i bas kekelengen Yesus Kristus, tema Natalta i bas 25 Desember enda e me kap reh nembah man Jesus. Bagi guru i Timur, tentu adi siamat-amati maka arah Natal si pemena e, guru i Timur, adi siperdiateken perdalanen si itempuhna e kurang lebih kira-kira, kekelengen Tuhan, 4.500 kilometer, ntah pe 2.500 mil. Enda tentu perdalanen si cukup ndauh, ya, butuh perjuangan. Jadi i je pe ngajarken kita maka Natal e labo hanya sebatas meriah-meriah saja, labo sebatas acara seremonial saja. Tapi Natal e lebih mengarah ku tindaken pengorbanen, ya. I bas invokasio ndai jelas maka Dibata e mengkorbanken ntah pe mempersembahken anakna Jesus jadi kurban. Seh maka Ia me si hadir bas doni enda, itadingkenNa kehagan e, ipeterukNa baNa, ipemusilNa baNa, seh maka Ia banci nehken kekelengen man doni e. Enda pengorbanen, perubahan status, ya, perjuangan i bas si e. Jenari ndai pe banci sinin i bas kitab Jesaya sebagai bahan ogenta. Uga Nabi Jesaya mpersingeti kalak Israel, maka harus lit tindaken si nyata. Adi ate kalak Israel e terkelin, adi ate kalak Israel e tetap ia jadi bangsa kesusuren Daud si betul-betul banci ia pe terlepas arah serangen internal eksternal, arah sekelewetna, tentu ia harus bertobat. Harus matuhi undang-undang Dibata, adi la bage ia banci talu. Janah tentu adi siikuti kerna turi-turin Jesaya enda, i bas bagin si peduaken kalak Israel talu dingen harus lawes ku Babilonia. E maka i bas bagin si peteluken kenca kalak Israel serko berubah dingen nggit ngikutken Tuhan, e maka ia mulih ku Jerusalem. Kekelengen Tuhan, sinin proses, maka guru i Timur enda tentu labo tandaina ise e Jesus e. Ia banci sikataken adi sinin ndai arah bahan kitab, bahan ogenta i bas khotbahta, i je ijelasken maka guru i Timur enda ia memiliki hobi, e me kap ngerana soal ilmu perbintangan. Kekelengen Tuhan, i jaman si e atau i jaman genduari enda pe tentu labo kal sipedohen. Sekalak jelma si banci menghabisken waktuna guna hobina, biasana e ia enggo erkecukupen. Kerinana enggo lit bas ia, seh maka alu bage enggo lit waktuna khusus banci ngukur-ngukuri hobi. Coba siperdiateken guru i timur enda, ia adalah kelompok kalak si erkecukupen, kalak bayak namura. Kai pe lit bas ia. Seh maka kekelengen Tuhan, ketika ia lawes ku Betlehem, enda proses enda ibenaken i bas rasa penasaran, rasa ingin tahu. Seh maka perjuangen e membutuhken pengorbanen si begitu besar. Bali bagi pengertin Natal ndai si arah lebe ikataken kami. Guru i timur enda berkat. Ia i bas ia berkat menuju Betlehem mencari bintang si ersinalsal daerah timur. Sebab tupung si e langa lit kompas, e maka bintang salah sada penunjuk arah. Bali bagi matawari, bintang pe terbit i timur nari ku barat. Tapi si jadi penungkunen i bas guru timur, engkai maka bintang e tetap ersinalsal i bas arah timur, la berubah posisina. E erbanca guru i timur e merhat meteh kai kin si terjadi. Seh maka guru i timur enda pe mencoba untuk mempelajari tradisi si la kin bas dirina. Ipelajarina me tradisi kalak Israel, idaramina me cataten i Babilonia tupung kalak Israel sanga ibaba ku Babilonia. Seh maka kekelengen Tuhan, alu cataten-cataten nabi si lit, arah si e guru timur berkat. Ia tidak mengantikan dirinya dengan tradisi orang lain, tapi ia berkat penasaran, ingin tahu, seh maka pada akhirna ia jumpa ras Jesus e. Kekelengen Tuhan, lit piga-piga hal si ate kami soroti kami. Guru i timur, ia terbiasa dengan hidup berkecukupen, berkelebihan bahkan. Seh maka bayangen kami guru i timur enda, ketika ia nangkih transportasi, banci jadi kuda. Sebab tupung si e, adi secara transportasi ada kuda, ada unta, ada keledai. Adi bagi Maria mungkin secara kelas ekonomi menengah ke bawah, ia menaiki keledai. Tapi guru i timur enda banci jadi ia nangkih kuda. Tapi mungkin i bas perdalanen kuda enda, adi kami mbayangkenca enda cukup melet. Engkai? Sebab guru i timur enda la ia tenang adi la babana ertana melala. Sebab ia betul-betul harus erkecukupen i ja pe tading. Seh maka babana perlengkapenna kai si lit segala macam. Tapi kekelengen Tuhan, coba perdiateken. Ketika guru i timur reh ku istana, sebab akapna kin i je Jesus e tubuh, sebab Jesus e menurut cerita nabi si pelajarina, e me kesusuren Raja Daud, berarti raja ningen e harusna i kerajaan, i bas istana, tapi la i je jumpaina. Apakah guru i timur mulih la surung ernatal? Apakah guru i timur i bas proses pranatal e pada akhirna kecewa ketika la jumpa ras raja e i bas istana e? Lang. Guru i timur e justru tetap mencari bintang i jana ersinalsal. Seh maka pada akhirna idapetina bintang e i datas karang biri-biri, i bas pelangkah tepatna Jesus e enggo tubuh. Seh maka kekelengen Tuhan, apakah guru i timur surut dengan melihat engkai maka raja ningen tubuh bas pelangkah? Lang, guru i timur tetap ukurna, sebab natap-natap bintang si lit i babo Jesus e persis la bergerak, la bergeser. E pe enggo bias man guru i timur, ngatakenca maka anak si tubuh e adalah anak si mbelin dengan anak si erkuasa erdaulat. Seh maka guru i timur berjumpa ras Jesus e, berjumpa ras Juru Selamat e, kekelengen Tuhan. Guru i timur melepaskan bebanna. Adi ndai ia lawes ku japa pe harus ibabana ertana, ibabana kebayakenna, fasilitasna, sebab la ia tenang adi la lit fasilitas e. Tapi guru i timur sekalenda, i bas ia ernatal jumpa ras Jesus e, itantangina kerina fasilitas e, itantangina kebayaken e, itantangina si erbanca ia berat. Seh maka tindaken e, e me jadi persembahen guru i timur, emas, mur ras kumenen iberekenna man Jesus si enggo tubuh e. Kekelengen Tuhan, tentu saja i bas kita ernatal pe harus siidah maka lit i je proses tindaken bali bagi guru i Timur. Kai dage tindaken si harus silakoken? Kai dage si harus silepasken i bas dirita? Adi guru i Timur ndai ketika iajak raja si berkuasa ia guna banci bernegosiasi, tapi guru i Timur la ia nggit bernegosiasi. Ia hanya menetapkan langkahna, semaka ia tertuju nandangi Juru Selamat e, Jesus e. Semaka ketika ia mulih, lanai lit beban si man babanna, kuda ndai pe cepat perkiamna, meriah kal ukurna mulih, lanai ia beraten, kekelengen Tuhan. Amin gia lanai lit fasilitas e melekat bas ia, tapi ia lanai mbiar aru, sebab ia enggo jumpa ras Juru Selamat e. Nande bapa senina turang i bas kekelengen Yesus Kristus, kondisi i bas paksa enda, baik daerah Sumatera, Sumatera Utara, bage pe banci kataken Aceh, ya, bage pe daerah Sibolga sekitar. Genduari enda kita terdampak bencana alam banjir bandang ras si debanna. Kekelengen Tuhan, GBKP hadir menjadi kekuatan, GBKP hadir menjadi harapen i tengah-tengah kerapuhen keluarganta, seninanta si terdampak i bas bencana alam e. Mungkin adi siukur-ukuri, la ngenca sekali dua kali fenomena alam si nehken, si erbanca terjadi si bagenda rupa. Adi siinget ka i bas Desember piga-piga tahun si lewat terjadi tsunami, terjadi gempa i Nias ras si debanna. Kekelengen Tuhan, lagi-lagi i bas bulan Desember. Mungkin adi siukur-ukuri, maka Desember e ternyata kita itantang lako nehken aksi nyata, bali bagi Dibata erkelangken AnakNa erban aksi nyata turun ku doni enda. Tentu kita pe i bas Natal enda harus ituntut erbahan tindaken aksi nyata. Reh nembah man Jesus e adalah maba tindaken si nyata, si erguna nandangi kaus kemuhenta. Kekelengen Tuhan, ingetlah sekali nari, i bas kita merayaken Natal enda, i bas kita reh nembah man Jesus e, penungkunen adalah tindaken kai dage si harus, si enggo sibereken kita, atau langa sibereken kita, si bakalen sibereken kita. Bagem niakap kami kata Dibata enda, Tuhan si masu-masu kata enda. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, pasu-pasuNdu kataNdu Tuhan, seh maka banci pe paken kami bas kegeluhen kami. Erkelangken Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan Dibata. Amin. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersikibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguna-nguna nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Matius 2 ayat 11. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah man anak e, ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e, e me emas, kumenen ras mur. Tupung ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan arah ende-endenta. Inget ukurku Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, kegeluhen si Mari kita ertoto, ertoto ita. Bujur Bapa, i bas paksa enda kami enggo pepulung persembahen kami. Pasu-pasu Tuhan persembahen enda seh maka banci pakeken guna pensiunen GBKP. Jenari Bapa, perpulungenndu si enggo muat bagin, pasu-pasu Tuhan. Seh maka Tuhan si mereken rejeki simpar, kesehaten, umur si gedang. Kerina sinuan-sinuan perpulungen Tuhan pe pasu-pasu Tuhan. Ertoto pe kami Bapa nandangi kerina serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, rikut ras Nora Naras si melayani tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, seh maka malem pe atena ribataken Kam Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi perpulungenndu Tuhan. Erbage-bage dampar kecibal perpulungen Tuhan. Tapi tek kami enggo leben Tuhan si engkelengi perpulungen Tuhan, si cukupken keperlun kegeluhen perpulungen Tuhan. Ertoto pe kami Bapa nandangi kerina keluarga kami si terdampak i bas bencana alam Sumatera, baik mulai i bas Aceh nari Tuhan, Sibolga, bage pe daerah Langkat sekitar, pasu-pasu Tuhan kerina kekelengen kami. Seh maka tuhu-tuhu ia megegeh megenggeng Bapa, i bas ngalaken bencana alam si sangana iadapina. Ajarindu pe GBKP tetap jadi berkat Bapa nandangi sekelewet kami. Bujur Bapa, i bas wari Natal enda pe, tetaplah ajarindu kami anak-anakndu, lako banci ngasup guna erbahan tindaken nyata, bali bagi guru i timur Tuhan, erbahan tindaken nyata i bas wari Natal. Bujur Bapa, enda me toto kami erkelangken Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan Dibata. Amin. Mari sisehken perpandanenta man Dibata. Dibata enggo ncidahken keleng ateNa arah ketubuhen Jesus Kristus. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken ketubuhen Jesus Kristus alu dem keriahen ukur. Bagi Jesus enggo mpeteruk baNa, bage me pe kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kiniteruken ukur. Dibata enggo mereken AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus. Erpadan kami, Tuhan, ngendesken diri kami jadi persembahen si nggeluh. Sipeteguhi perpandanta man Dibata arah ende-endenta. Sura-sura Yesus bangku, ersinar tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar terang, ku tetap ersinar. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Kehaga turang senina si sampa-sampaten. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar terang, ku tetap ersinar. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kerajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu dingen ersaksilah kerna ketubuhen Jesus Kristus. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Tandana enggo dem kebaktinta, mari dage siendesken pertotonta man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami, Bapa, igejapken kami keleng ateNdu si nemani perdalinen kebaktin Natal kami i bas tanggal 25 Desember 2025 enggo erdalan alu mehuli. Janah pe Bapa, ertoto kami, nandangi pandita kami si maba kebaktin i bas wari enda si enggo ersikap ia erlatih-latih, Bapa. Kam tetap si ersemulih i bas pelayanenna, Kam si masu-masu, tambah-tambah pemeteh, tambah-tambah kesehatan, terkhusus Nora bage pe anak-anak i rumah, Kam si masu-masusa. Gelah ia i bas ngampeken dirina muat dahin i bas pekenNdu, ngasup ia janah igejapkenna keleng ate Tuhan si nemani i bas kegeluhenna. Bage pe Bapa, nandangi pertua kami si enggo ersikap i bas liturgi i bas wari enda. Enda pe endesken kami pertua kami enda ku tan keleng ateNdu. Kerina keluarga Nora ras anak-anak pe, Kam tetap si masu-masu. Kerinana kami Bapa, si enggo terlibat kami i bas dahin enda. Enda pe Bapa, si tetap si mereken masu-masu kempak kami, i bas kami enggo ngampeken diri kami i tengah-tengah pengarapenNdu. Kentisik nari Bapa, ate kami sirang mulih nadingken rumah pertoton enda. Kam si njaga, si engkawali kami neruhken jumpa ras keluarga dem kerina ukur, mejuah-juah jumpa dem kedamen. Bage pe gedung gereja enda itadingken kami alu mejuah-juah. Enda me toto sembah kami Bapa, endesken kami ku tan keleng ateNdu, sebab reh kami ertoto i bas AnakNdu Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.